បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នានៅក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្វើ logo បាទអញ្ចឹងចាំតិចខ្ញុំ check ជាមួយ logo សិនបាទអញ្ចឹងយើងចូលទៅរក logo ទាំងអស់គ្នាមកខ្ញុំយក logo នេះមួយហើយខ្ញុំដាក់កន្លែងនេះចាំតិចខ្ញុំដកវាចោលសិនកុំទៅដល់យូរតិចអ្នកនរអស់គ្នាដកចោលសិនអញ្ចឹងយើងយក logo មកអញ្ចឹងខ្ញុំ click download វាសិនអញ្ចឹងយើងទាញទៅដាក់លើ Photoshop មកអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវបង្កើត artwork មួយជាធម្មតានៅក្នុង logo ក៏យើងត្រូវការមាន artwork មួយដើម្បីដាក់វាយើងចូលទៅក្នុង file បន្ទាប់មកទៀតអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលទៅក្នុងពេលតែ new នៅក្នុង new នេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាមួយមួយឲ្យយល់សម្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាដែលមិនទាន់យល់តើតួងជាមួយនឹង basic នៅលើ Photoshop បាទទីមួយអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវយល់ពេលតែ reason ទី2គឺ print ធម្មតាអ្នកដែលគាត់ធ្វើទៅលើក្រុមហ៊ុនផ្សេងៗដែលมันស្ថិតនៅលើការបោះពុំទេគឺភាគច្រើនគាត់ស្គាល់តែ reason ទេគាត់ចូលចិត្តដាក់ទៅលើ reason តើ reason ហ្នឹងមានន័យថាម៉េច print មានន័យថាម៉េច reason មានន័យថាបញ្ជាក់ទៅលើ file ទាំង line ណាដែលអ្នកទាំងអស់គ្នា design រួចប៉ុន្តែអ្នកទាំងអស់គ្នាអត់បោះពុំចេញមកក្រៅទេទី2 print គឺសំដៅទៅលើ file ទាំង line ណាដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាយកបោះពុំចេញមកក្រៅដូចជាខិត្តប័ណ្ណដូចជា banner ដូចជា poster ដូចជា name card invoice ជាដើមអញ្ចឹងដើម្បីយើងបានការងារមួយយើងត្រូវចូលមកមើលកន្លែងពីខាងស្ដាំដែរនេះទីមួយនឹងមើលពេលថា preset detail អញ្ចឹងមានន័យថាកន្លែងនេះសម្រាប់អ្នកឈ្មោះចំណាំការងាររបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាខ្ញុំមកទីថាការងារហ្នឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាដាក់ថា logo ឬមួយធ្វើ logo អ្នកទាំងអស់គ្នាដាក់ថា logo ទៅធ្វើជា poster អាចទៅជា poster ទៅដើម្បីចំណាំថាការងារយើងហ្នឹងជាប្រភេទ logo ឬមួយក៏ជាប្រភេទ poster ទី2អ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវកលេចមើលពីខាងក្រោមវាមានwith ហ្នឹង hi តើពីហ្នឹងវាមានន័យថាម៉េច with មានន័យថារំដៅសំដៅទៅលើផ្នែកខាងលើ to date ហើយផ្នែកខាងក្រោម to show សំទោសផ្នែក to show ចំណែកឯខាងនេះគឺមានន័យថាឧទាហរណ៍យើងដាក់បញ្ជាក់អញ្ចឹងណាដាក់ខាងលើវិញខាងក្រោមខាងបញ្ឈរខ្លីអញ្ចឹងបើតើការងារហ្នឹងយើងចង់ដាក់ខាងចង់ដាក់បញ្ជាមកវិញទេយើងអាចចុចបញ្ជាមកទៅទៅវាបញ្ជាហើយបាទទី2អ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវក្លិកមើលមក resolution resolution មានន័យថាកម្រិតនៃភាពច្បាស់នៃការងាររបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាដាក់ resolution កាន់តែច្រើនកម្រិតការងារអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងកាន់តែច្បាស់ចុះហេតុអីបានជាអ្នកខ្លះគាត់ដាក់ត្រឹមតែ20សំទោសដាក់ត្រឹម70 80ឬមួយក៏90ទៅទៅមួយការដាក់ resolution នេះកាលណាយើងដាក់កាន់តែច្រើនចំនួនមេនៃ artwork មួយហ្នឹងវាកាន់តែធំអញ្ចឹងមានន័យថាបើសិនជាកុំព្យូទ័រគាត់ទូចប៉ារ៉ាមស្ទូទូច space ទូចហ្នឹងពេលដែលយើងដាក់ទៅប្រកបជាកាំងហើយអញ្ចឹងមានន័យថាការងាររបស់យើងធ្វើនឹងល្អល្អូលចឹងហេតុផលហ្នឹងគឺគាត់ត្រូវបង្ខំចិត្តដាក់ resolution ឲ្យទួចចាប់ពី72រហូតដល់300ហ្នឹងគឺគាត់ដាក់កម្រិតអាចនឹងដាក់75ឬមួយក៏ដាក់ត្រឹមតែ100អីទេអាហ្នឹងជាទូទៅដែល RAM គាត់ទួចចំណែកឯកន្លែងនេះខាងស្ដាំនេះវាជាខ្នាតមានន័យថានៅក្នុង Photoshop មួយជាធម្មតាគឺប្រើច្រើន
đôi chi tới Khmer rồi mua có tới Thái rồi mua có Lào ấy có prao được kia tới lời cam thì Photoshop năng chẳng mình đây tha bây giờ ở đặc khnạt ở tới đặc máy nhưng vô tại song thì máy tế hay năng ở tới xem xem ai đang có vô chỉ point chỉ phải khác chỉ millimeter rồi mua có chỉ pixel chỉ đầm và chẳng như thôi mà đã sang logo nhưng tầm lót cứ như prao chỉ pixel hãy nhầm tôi lọc đại một quan về mỗi pixel hôm nay nhầm đó lô thua lô gỗ nhầm thua chia ở gray bà nhưng mà thua chia ở nạt nam mũi thì nhầm thua chia gray chứng p để dương đại nếu một quan về mỗi pixel còn nâng một quan về mỗi pixel cho mình đi theo càng nghe và dương nước trên chia ở gray tiếp đi cái dương mới từ lơ color mode color mode đi với dùng khăn từ lớn nhẹ để quạt bọc bốm hay nắng nhẹ để quạt phá ra lời khổng hồn ta p để dương bọc bốm dương thử đặng mùi ná p để dương thôi chỉ số dương thử vô mùi nè và tí mùi cái dương mơ ở chạy sài chỉ mùi nâng p thật gray scale chắc là nếu mình ta sọc màu chân thử bây nhẹ để ngọt nha đại rụp hiệp rồi mua cái đại châu cái đó có việc mầm lấy rụp hiệp để mình cả lơ vào nè tại ngọc này nắng từ chỉ sọt máu rồi mua cái đại bùa xó đại cả hôm kêu lương mấy cái đòi có biết nơi ta chỉ sọt máu được như đại và tiếp bì cứ tiện tôn cho mùi năng RGB color RGB color nắng vì chỉ bập hết poster đại là cái đại chỉ poster cái phải RGB để sang ấy tí mùi cứ đời xa cả lờ với chập ra một lệch máu cứ bị chảy và hơi bị mốt lò anh nắng về để dương ở tera dương mơ o chỉ bí cái này dương download ở xung tốt dương print trong print càng ngày mũi dương đã chịu o chỉ bí sẽ từ dương print chảy máu vì bọc cọt nó cứ select pô rồi vì bài pô vì pô với chập đâm select ở tera pô dương khăm màu chẳng tới chảy máu hiện trong một hai chẳng tới pô của hòm chẳng tới tôi gì của hòm sra chẳng tới và hay mũi tiết gì âm vai kề chân gì âm vai kề ní vi phá po cha mình này ta ở đây po dưỡng đặt po chay cái đòi còn bây giờ lang mô hình cha này rồi sang vi chia bọc hết gì âm vai kề hai cái đã gì âm vai kề về đây dương print tranh máu tụ bay ở mà xin và dương print máu còn bây giờ miền pan hà thả ở lỡ dưỡng đặt po của hóm sẽ ta tranh máu po hiện của hóm sẽ lấy ở đây cứ bị tranh máu po của hóm được cái này anh nắng cái hà ta gì âm vai kề ở đây poster ở đây trên em ca đấy thòm ná với tôi tổng hôm với tôi chẳng những anh đã o chị bị bàn và tay và tổng hôm thông thông được bàn nơi ấy dương anh ai thì nhìn thật phải chia sẽ em vài kể lâm nay chị o chị bị hết nhóm chơi kẹt nhóm nâng lơ ca nghe mùi ní dù một đạo này tặng ngọt nía mời ở nhưng vô anh em hết thôn á gom ao giờ điều bá nó không biết đâu đấy nhưng mà thưa ở logo na để xăm nhám chờ thế rồi sao pe về dướng dướng ở miền cầm nát download đầu ở logo đang ở toàn bán logo nó bị nó không càng nghe khác dương lại download bị ban này chẳng dương thôi download lại xe nhục xe chẳng tới nó gọi ban đã thì chỉ ai ban ọt ban này tao không nên hát ấy bằng nhóm tình dưới ọt ban bởi sân cana download tới quy trên chi nè file WEP WEBP nè chẳng mình đi ra càng nghe bởi dương download ọt ban thì cứ bật ra ọt ban tôi chạp chồm mà nhưng đã biết tôi món này không nhé
bạn chân nhóm đạo vi lơ các ba đi máu các ba lần lơ đi máu tóm tiết nhóm thử phở ní nhóm phở chỉ rectangle nhóm đạo vi thô máu chạy nè bà hãy nhóm chỉ long pole em máu bà nhóm control xóa thí và tóm tiết nhóm đạo cái lấy này nhóm đạo sai phải em thông lẽ là không nắng cứ cái này cứ ca cầm nót mồm sai pram chừng máu bên này tao cái này cầm nót máu vi la anh chị hai đấy mình nhầm đăng ra sai phém thông mà đá bờ sân dương vừa ở pẹt cả đá chống với sma nắng rồi pẹt chân bên này tao cái này đã sai phém cho vi mình thay vi pẹt cả đà nhưng mà tiêu thang cái này này mình cái này vi thử ở nhầm trong này cầm pool này vừa thông đá bởi dương vừa tham vi mà rồi pet vi sma năng bên này mời nhà phụ mình nhóm máu sma năng bên này con tay và sân chỉ nhưng vô sai phải cho mình ra vô mà rồi pet nắng chúng tôi anh ấy nhóm thời đại anh ấy đã sai phải em chúng tôi anh ấy thôi sai phải em bên này chứ không thử thử mấy control thọ thí nhóm tia như này bây giờ nhóm tia mà thòm ná bây lang chạy chứ nhóm trong ôi nắng vừa vừa trong vinh luôn này mán thứ bảy chứ ngày nấy viên men này viên men ấy viên smart chạy chứ đại đây mà đây viên đại smart mà ok nhưng mà control thì mới này tao gọi này á anh em xả ở xong tốt nhưng control chê dần anh em xả control thì anh em đã cái này cái đã trong cái bàn này mà phụ nhỉ anh ấy ở nhóm trong ở bên đấy một đòn này với nhóm đạn cao sập việc đó đấy đạn rồi pẹt vừa được sao việc đây rồi pẹt về lừa ấy nhưng ai ở chạm với to cả bán này nè có nè sẽ chạm với mất ok cứ cứ dừng phần năng ấy cứ dừng chập đâm chập bị chua thiệt nên tao có thể thử copy bìa nhưng phải đến copy thôi mà đã cứ dừng thử cho nó không edit giúp ta copy mà toàn tiếp control thí thì nếu đã chăm chuồng lên máu thì chứ mà chúng tôi mới nhận đoàn pha phóng control chê mà không có bao bạn control thí mà chắc nó wisma wisma này các anh em mạch khoa đấy tiền đi đo cả đàn mà trong cả đàn máu với tăng wisma wisma ok chẳng ở dân là tôi thì mà bây giờ scroll nhưng mà kê tích những ai thòm đá những ai phở mở tới điện điện kê máu ngày đồ chạy và cái lấy nè dân đã so mà chúng ta được xa so nhưng mà đang tha về prafon này thế âm ai vậy mà
IT SU BI SHI nếu như ai bắt đầu po về bản ở xong tôi ai bắt đầu phần về bản ok những đã phần năng mà tôi dừng hiện kia tính ai đã khom đi mà nhưng mà anh para para po khmer này đâu không nữa chứ ngày mai đã khom rồi mà bà khom rồi mà tin hôm nào mà vừa ra sao nắng cu tin từ lại từ đây đó nó mơ đó đi như đạn thêm rồi bà nói cũng được so với á ok lại với bản năng đó bà bà chắc là đấy nó chia ở còn lương muối này logo bà chắc dương chập đam trôi nó logo thay mới tiết nó không video đấy nhưng mà bạn riêng tục tên này tao nghe nhưng mà bạn riêng tha thời thơ ở pinna tao này đấy cứ nhóm thơ để ra vô tầm đó download vô mà thơ vô tầm đó bạn thua logo Adidas và nhưng đó logo Adidas máu đó nó bàn tê nhưng anh về so có bán này bà Peta Adidas vừa nêu tới bàn này Adidas xế nhà logo xế nhưng download mùi sân Jupiter Adidas Adidas nhưng vô Adidas mùi đi vô tập thử nhóm tin nhưng mà đã thoa mà đá mà này tại con này nó không nắng nhóm thử miên bài gòn buộc máu lấy bài gòn buộc máu mùi máu lưu vụ bạc thơ dù à mùi nít vinh nên bạc thơ này tại con này để sao bị miên buộc máu mới đâu ọt sơ lỏ tiền mà máu bạc nhưng mà vô là Adidas của này mình chắc là chưa cần lưu Adidas đi nghe tao nghe không bên đây là con thua là logo rồi môi cái thua ấy môi nó không cầm thì Photoshop rồi môi có thua nó cầm thì xem xếng nên là con này thở dồn bây để môn nè tại ngọt này thua ta cô thua bị chùm nội nà tầm môn có tiêu hoa tha dương trong ban logo Adidas nặng dương thử mơ bị chuyển nội dưới sân thì mỗi dương thử mê là nè được structure này chứng nhưng cô này đá xa đấy nhóm thưa từ bốn ra thế vì ai đừng khó hỏi đừng trâu đó sao như thế và cho chị nó vô bộ về nhóm nào biết cứ nhóm đã sai sập ram được kia sai ram đó ok nếu bà chị ai khó và đây tài sản mà
nhưng mà ra chỉ mùi năng nhà đỏ nè nè ai chẳng khâu hay sẽ đã đỏ tao bị o bà nghe được không nhé được xa mấy nhờ về khâu phân tích chân ở các logo nó thì mỗi cái dân thử ca vô elip bạn trong phèn đấy khăn vừa yếu elip hết chứ xì mát thoải mái về mùa trẻ ở nhóm Napo bây giờ bà po để đi đánh máu ok còn tiếp nhóm control J logo Adidas năng lực đặt lớn Ctrl J mà hay em đồ với tờ chip bố có hòm hay em thoại opacity của việc nhưng mà tôi xóa thí tiền chạp chưa đạt mùi mà đã chỉ mùi mà em tìm mà này ok anh em phở nó mà về bảo mà mó em chơi lừa của hòm đấy chơi control là cho bên này tao ngọc ní hai sợi lừa bùa của hòm sợi với tao chúng tôi sợi với lừa bùa của hòm ấy chơi delete cho hòm bên này chơi lừa ní mó chơi delete lừa keyboard bên này tao ngọc ní còn tay bên delete tới về lộ mặt căng hòm nè chạm máy thử phở một thời tiết cứ control tốt control shift bộ chỉ muốn là sọ ai nè tao có cái ai cho delete bàn và topica tập selection bạn này hái và đồng bây phần ai select nè smart control bộ chỉ muốn là sọ đi và chẳng ở với bạn này nhìn nó con đấy thì bàn logo em nắng nó đã chơi mùi khó mó đã toàn đi màu khó mó thế đã mùi tiết cứ đã một chỗ chứ chứ mình ha thầu về cho này chênh thì mình thì okay, chênh thì nó control so chê bài phí đã là nếm hay đã cho mông phùi nó mó control so thì xong tổ convert the smart object mùi dẫn control dot thi mà ok biến nó toàn là chứng ok thì nhưng đã trong này trong cái đá này tiền nhưng mà ok hôm nay chụp kia chứng này còn nữa nhưng check al trên game á al lên bài vừa mở nên còn copy control so thí tiên nhà nhà này đoàn đi mở đi mở sẽ đám dụp dụp cái đá này ok hai tiên việc cho mình ạ ba và nắng tôm tôm thiên này có thể thở ca cạt nó bay nghe xuống nhưng còn vượt bay nhưng mà chưa khi mà convert bay nằm chỗ kia nên là con này thở cạt nhưng cho mà lâu bia mùi phải lấy dưa má bà trong một to mà tiết này con này thử nế chụp mà về mùi má mơ nó bình lớn nên mình biết thả rectangle thông là nó không rectangle nó vì mình tuần tì ở mẹo cụ phong mẹo cạt phong tôi tam có lại sát được dưới nhưng thời đại về thoáng gì má và nhóm đã pull các bạn đấy bay ở chia sẻ nam với nhóm ok nhưng phải thông tin món này nào nhé ok nhưng chưa lẹ tình má ok bạn đang mà nãy chơi này mua tiền má
Chạy đi mua tiền mà. Nhưng convert đã bay nâng bay càng lớn nâng. Bà, chẳng convert bên mà. Bay càng lớn nâng. Convert bên mà nó bay nghe xuống cả càng. Nhưng cho control hay cho chom chỉ mua nâng bật lọc mua nâng mà. Hay cho chom call bình. Nhưng cho delete. Mua bên đây chọn. Mua bên đây chết này không nhé. Thông ná này vì ai thông tình mến bằng tay anh đang đọc này ai thua đồng đầu tam lần tới cứ logo nó cứ vì đôi bà kê anh bạn bà kê khá dừng thua dùng ạc bàn xâm ra xâm răng thế vì chỉ cần lưu mùi mùi để ai này đọc này ai dồn bàn tại bà năng anh bạn chắc nó không đi nè ông này ai thật xe xò mó phân tài để xa nhau mặt đăng ta phone ai đi đá nắng phone ghi thả mạch tì phone phà phone ấy chẳng hả nè rưu mùi kê cú hả năng nhau mặt đăng đài chẳng dường cú tôi bị khát về dũ nhưng ngồi thôi nó lại nát này chỉ cần lực lực mình và chắc như chạm đam chô ở nó logo mùi tiện ở tập hết ID đã được kia nhóm phải ID đã đi vĩnh ok vì chia tập hết ID đã được kia mình ta cần tha nếu như mà đang tha về mà chết để sang nhau là tam đan hết logo anh thế dừng ai prapra logo ni bán chắc nhóm ai đã cần lời sẵn chỉ cầm rủ đã bay trong pin này trong này anh nhóm ai bảo rủ mà tàu thì vẫn cầm ai về si special về nó thua logo bị bay điện không ok nó không càng em muốn đi là con này thử thử thì mùi cứ phải rectangle là gì mà nhưng lại với buộc mà muốn này đâu nhé control thi mà ok nhưng tiên với tờ mũi thì phần này mà và nó áo là tia cho cái này đâu nhé chị áo tia nhưng mình thoáng và tia mà này hắn anh nhóm đang thông vấn kia được mua gót bây giờ tia mà này con thấy thầm mơ nhà mình nhà phụ bên này nhà phụ này hay và chương tiên phía yên thì mà nhóm tiền đấy em sẽ lấy pin đi chúng tôi bạn đang máu hay em tiền đi bạn đang tiền máu ok nhưng vẫn lên mà này nào nhé vẫn là bẹt cái đá chứ mà trong một thời tiết mà nhưng miết nhà toàn mỗi từng chân làm đấy ok nhưng sẽ lấy chạy bay nhưng mà chỗ này sẽ lấy những mình hai mà nhưng phải còn vớt được soạn lập trình hãy chọn về máu nhưng chọn cho này máu này sẽ lấy cho máu cắt về chỗ cho đi led vào này nó này ok để bạn đăng cái chữ cái strike mà logo Adidas nên nó này thom lá này nó này ai sẽ xe so ấy các bạn từ tám so đại này nó này chọn được gì chắc nó không logo Adidas thì nhóm ăn phải cho bao nhiêu đấy nhưng phải ở những sơ dầu logo mắc mọi của ba trấn khi dấu Pepsi mà khi okay. Đi logo Pepsi nhưng cú hoạt khỏi đi nhưng mình trên này còn thế nhóm bọn ai cú logo phong hay năng trong tháng chắc ở ai cú logo phong hay năng là xe so khóm phong màn tì tin đã biệt tối mất này ông nhé
Bè, chứng năng không lô của ní. Và tí mũi cái dương thờ dùi lip món này đâu nữa. Xì cho mất tiên nhưng mà bà. Nhưng thứ ca phở bộ của hóm mà thứ nhưng bảy bây giờ pi này còn nhé control chế hay nhưng lúc mùi chào nhưng tục bị sấn nói chung là ai đạo về mà nhưng phá về thôm thì mất này đâu thôm thì mất không nó bị snap như nhà biết lợi bị cho thôi. Nhưng cắt ở ní mà ní tốt ôm bài ở thôm đi với người smile này nhưng mà pan má hay nhưng mà về mùi mà lỡ mùi má chơi bên bên hóa lục cái chảo chơi ăn là cho chơi đi lạt lên mà chảo tiền cho má lấy chơi vì là một bên vĩnh ta hay dùng đạp bộ kiều vĩnh một thực bệnh chúng tôi này còn đấy thế chắc những thứ hợp hai được nhé nhưng mà cho này tội gì à tôi ba này cái chỗ đầu này thấy nhưng cạch ví dụ mà mà xong tôi hình như nhầm thờ lục bên nhầm phà đi phải bên này ai phà này bán muối đã cho nó dưới môi máu như đã chơi mình ok chắc em chạy nhiều nhé mùi máu em lột Pepsi nào được nữa mình lốp những thời ca phở ở mà lâu về được nữa đã cho đi lẹ bạn nên khai logo Pepsi muối và viên chú những ghi tích bạn này có nghĩa chấm logo này hiện tại vẫn đang và chắc lúc bạn đang mua tranh mà thôi thôi mày mua điện nhưng đầu logo đi kia lâu chưa biết bên đang nhầm đã cài một tích và nhóm bị này tôi không rồi tại tôi một ca ca hút bê dịch ở tôi hút đi mùi nhưng mà tôi vì việc toàn ca cài mình theo việc và ca cái này như việc đà thế nhưng mà hút này không ao ok nhưng vô hủ đi mùi má nên tao không thấy ai tìm như đạm á
Nhưng cho filter dòng tiết cho biết ha chấm tích you camera raw. Nhưng chơi so vai không đấy. Tóm lên chạm làm cài nhưng tiên như là thông gì mà dù cài chết gì mà tí mùi bà temperature anh ít mẹ mình nên bật thay một thói bố này nó nhé đã bố kiểu chơi dần tới nhưng mới bây giờ thay một thói này nó nhé vì cầm liệt à bố pi nước bị khó khăn nhỉ bà thì có hóa mà chơi máu này trên kêu ngạt chơi màu chắc này nó nhé ái mơ bạn thì họ bật đang chó trinh ní đã bố thông chiệt cho mình là bố thông chiệt bố ấy nâng kỳ dương hồ cảm phá trinh nâng phá ní vượt cao để khi vi trình xe nhé iPad này mà ok ok tóm tiết về thà exposure anh ấy mẹ phát thêm một hồi bà lưu này không nè thế là hụt hiếp năng ngực bếch ôi bật đèn máu nè lỡ này thì sao nhưng mà tao vì có hòm với đạo về cho mình máu đây đã ngật với đại hình phần lưu trên mắt phần này màu bạc ở đây còn tra mình là còn tra này tiện tôi chỉ muốn buộc màu mình là đỏ buộc màu vội cho nhớ này thì anh ấy tiêu tay mây buông khỏi khi mình nếu mà đã tay mây rồi thế một phép pin này mới chạm làm prime pro tôi tam còn lại này dương màn cài vậy chúng ta lấy với nhà còn đấy lấy vì poak mà luôn là structure nữa vì đó chỉnh bạn chúng ta lấy cứ đỏ đã bật ra đỏ thành strong à không rồi này mấy cái đỏ ta tí tí này đỏ thành sông mua tiết beta phần lag lag những mẹo đã buộc màu rồi một cái đỏ ok clarity clarity năng mẹo à đại dương para para tờ mình này tha ở bờ dương dưới tha vì thì mũi ở đột kháng thì pia ở vì bờ lờ nên mình tha ở trên là snap mục này tạo khí về miền môn rừng môi của miền snap mấy chữ từ p để dương đỏ à này cho khóm cho mình này tha vì po nó bị chập làm si và si cho khnì vì si cho khnì chạy không bị chạy mất smooth đã nếu bị chạy mất kira chạy vì po máu là màu vàng chứ ở đấy này snap môn ấy đã thờ rồi anh đấy cứ nè con này đỏ mờ tới thì anh ấy vừa đi với đạp bộ mà thằng strong lên năng ngó ok nó không ngủ phép nên các bạn đạn tinh này có nghĩa là sao thế vì chỉ structure software mới đăng ra tông tê thao vì sao ọt chứng này nè có đôi khi là nên mẹp đạp bộ miền bộ chớn ok những anh vừa mất bộ tam năng mở và thì structure chứ mà đứng đích như đấy mày họ đã đến đỏ phô của họ mà đã chỉ mất chạy vậy ok đập này mất nên là có cái lấy mơ là rút phép và dưỡng tìm mũi là pì pì bạn hủ phép nếu chạp làm play pì mũi từ mũi à sai từ lớn
càng sợi dây bây giờ này chứ là nếu như nó tự đá rồi này lấy hộp hiệp trà mũi tiết nhóm tệ tôn chúng mình đang lại cho nó nắng thì pi chúng ta này anh ấy thom nát cái hạt khâu khâu này mình đây cho mình đây ra dương mẹ đặt mà thay mà thôi bị lư vậy thế thì mình thay mà thôi bị lư chẳng thề nhà con này ai sẽ lấy tao đang bán nếu không cái cây hộp này là con này á pin nào cái đói là con cây hộp nó không Photoshop cứ thử chỗ nó không camera đó đang chọn ngon chứ mà cái này có đặt chỗ đang tế cứ mình lại cài xin thì với miếng này với ta với miếng nó không option vì bật thay mà thôi nên tí chứ là này còn nhé thành ra camera đó nó dương ở ai ở bị bàn thì bà chắc những chỗ mà cho nó tiệt nè các bà phụ nhé như là tờ lờ nè bà nhưng mơ cái này là con đỉa bây giờ chúng ta tới vía vì chơi mất sập chạy vì chơi máu vía bị đốt đó anh chơi mình lưu chạy sum rap ad với muốn đấy nhom ở trong phần thứ vừa viết ad thì mới tái nhom đã cả lại mùi mũi ở nên là con này vô là ta tuôn ti nó cả lại ni mình đây thả máy tuôn ti cả lại ni mình đây thả máy bạn nên là con thì anh mơ store bàn lại cho nó nhé và nên nhưng cần tè mơ thế lờ đấy đã mà tâm năng mà bạn cuối tiện đi cần lờ anh ấy mẹp lên cái lờ mà họ đã về chơi mà đi viện sâu đa thế nào nhé đi viện đa thế mi đi cái lờ này tên cái cái mơ này tê đăng cái nào nếu bị chơi nhưng mà tê tê chứ nè cái mơ còn lại cho nói gì ạ nay mơ được đăng cho mình ha cả lại cái lớn ấy mình cho phải đỏ cả lờ đỏ được đặt cả lỡ vui chạm tê cả hòm riêng cả hòm nó tốt với đỏ đặt thành tờ nè bạn ấy phải chơi chơi mày thế vui chạm mong mui mui chẳng anh ấy cái đôi cái này vui chạm cho nói khá nhưng mơ đăng này đội này chứ thế chơi mất bộ chơi mất bị khó play mà sao này bị sơ miền bộ của họ mà này sơ miền đi bộ này vẫn miền này bộ structure chứ mới rất đằng bộ xây xây mới đằng này bởi xa bộ tên là bộ của họ này vì miền bộ này là thờ một bộ của họ này bộ bộ lương này bị miền bởi xa structure miền bộ lương nên là có ai dùng kênh mà tòa bán chỗ này vẫn cái đôi kia đây năng lực kia em thôi po năng lực kia phần tay với tuần ti về để dương thưa tới dương ai ở bữa nay mua để dương cái thằng lọ chẳng nào bà chỗ này vẫn cứ đôi kia đấy để tuần po đấy vượt đà thế khi để ông muốn vẫn cái này ổn thế thì anh ấy chạy trong 3D ở hiện thử ở bên miền là đôi hà ở đôi 3D chứ nè và ok hôm nay nó tao lo với nạ sồn mình đi sẽ đấy đặt lại nè nên là gì đâu có bạc lại nè thì mình nhận bạn đi đâu lại nè thì xôn xôn ok cho FX lại cho nó nhé thôi chạy thôi bây giờ cho chết nè và sai
Nhưng tại tôi mới sai à, sai cho chơi nhưng mà việc thông tôi chứ nào vậy. Sai được nữa. Nên tại tôi mới việc chơi với cha và lưu mò chơi. Cái sạc bắt đầu là nên mà. Ok, bắt đầu nên mới tiết. Ok, cha khóc nữa. Ok, nãy chàng ngất châu, lỗi về ngất châu một nông chưa? Ok, đã ngất châu một nông á. Ồ, thế hai đạn đi po sò thì họ. Nếu bị chè sò trên châu chưa? Đã khám áo. Nên là bị chè khô khám áo trên châu chưa? Khám áo hiểu hiểu chưa? Bị chè châu chưa? Anh đi cái đôi kia đã. Okay, cái snare mới bay chạy trên này nè. Này với bay chạy vậy nè. Bà, chẳng ở bên này ở đây đặt bài năng hái cái chỗ cái này mà đòn. Ok, này việc đợi tí. Ồ, phía chân cái phá tập này thế, chèo phần này phần này thế, này việc sau phá thế. Anh ấy cái tập preset cho bên này mình theo bên miền sẹp ở theo bên dương đạo bên năng tiếp kia trên cái lơ sẹp sẹp chẳng hạn nào nên miền chơi cho ok bên này vĩnh nó không trở lại nhé anh ấy bên miền sẹp tỷ nên là anh ấy cần đã tới với cái lơ ở sẹp mỏng giữa trăm mai và bạn nên là anh ấy cái để cần tha thôi mà nó preset sẹp ở thì ra rupee bên miền cao miền so chẳng hạn nào và rupee dương trâu chỉ muốn po yang so tới đi đặt preset tới bị sạt và ta po yang mà là mồm thế đã tới preset tới sạt thế chứ nhìn thấu cả cái dùng đồ toàn với nhận năng chấn nè bạn next size toàn chung đào mới nhận đặt size toàn đi dùng trong ô chưa các bạn này ô chơi là nó ô bị lại này và chấn miên tập năng thế nó không có cài hộp ở trong dương chắc làm cho logo máy ok con xe cho và lấy dương ở cài thế dương châu từ logo một chiếc chú ấy biết tao logo xem chưa mà chẳng hạn dừng hồ logo nam mũi đây cái ta thua tới này đâu là nghề rồi bộ được không biết ổn ấy cùng nó nhóm thua basic thế nhưng mà thua advanced dương rô logo nè mũi đề là mời tất nổ này cái ta ai thuê tất sự mà ai mời dô và bộ thời gian này ông ấy chấp đam được vốn vì thuê logo của bác có dô đề chương thầu logo nè mũi đề mà xung xung dương ai cho trôi mà là hồn mà
Vâng. Mua toàn cơ như này nào. Xa giờ mà chúng rồi toàn khởi nhưng mà logo company mình đâu mà download tục tục đấy thua nó video coi mà bạn bạn nhưng cứ thơ logo này mong logo này bia sáng hạt đấy bia mở tư bia sụt thua đây. Rồi sẽ lấy chứ mà. Nhưng còn vượt bia từ tôi với nhà đồng nữa. Phần tôi còn vượt từ Smart Object. Nhà đồng nữa ai tôi chưa nói tính mà vừa này bia. Tôi mà. Smart. Cái chân dương đạn này mà chân dương thờ các cùng structure này nhưng bộ phần cho một tiết nhưng thờ sạp thì mũi nhưng thờ các cùng về trẻ trên trên má hay trên gì mà ta chơi với ta xù chơi hãy click almost lên tìm biệt lệ chơi với ta bấm chơi mà mà tôi hay ông hay dùng cài đồng bình khi này dùng pick đại gì mà cài chứ mà con tay này ông hay về dùng lại chân các video của bạn thôi đây mấy đi cái gì nạp bản năng mà ô khó bà đây này ô tôi mới sẵn
Ok, sẹp thử đi. Đã buồn đi mà, buồn lưng mà. Khi đã bắt đầu mà này dục chơi cùi quên chẳng ai chơi dục hợp hẹn đó đó trong cho đôi nhìn mà chẳng hạn đấy nhưng phải anh mát mẹ lộp chị ăn cho mấy nào nè lộp ấy chào lọc bốc mang mà lời bình tôi đã bốc mang mà khó mà ok năng mát này được không nữa ở đây viên tinh vì anh sẽ đi anh khóc nên mình tinh mà nhưng mà chẳng được sẽ giúp mình ta cần tha buồn thua cái thua vậy năng này không nhé à, chụp al mà control control chê mà các bạn này control thi mà thì này đòn này mà thì mà sẽ nắm rồi này ok để họ vào năng mà phá vùng mua đi mua bình tiền mà nhưng mà đã cô ta lờ bìa nãy bây giờ hiện nghe chuyện kia bây giờ ok lại cho nói đi nhưng trong lên sàn tích bà chứ ai phá bộ credit máu anh em lại phá bộ này mà này ok anh em lại phá bộ bộ năng lực này phần tay anh em đã về sẽ lẹt chân tịch xin tốt là bộ năng máu hay em đã về sẽ lẹt tịch chỗ này sẽ lẹt tờ rồi mua cái dương đã về trả cái lò đấy còn lại anh em được cái này đấy anh em đã được cái này đấy credit mà bộ khám áo này nhầm đó bộ khám áo này vậy anh ấy nhầm phá bộ xây chứ chứ bây giờ dừng thử anh ấy cái nhầm tao cam bình bởi được cái này đó nhầm phá bộ này được cái này còn ta nhầm phá bộ anh chá phá bộ anh chá nên ông ấy nhầm đạn này pua sò còn ta cái lái pua sò này nhầm thở ca đạn với đứa kia khi vì mình credit thở chẳng thở với lấy pua này vì chơi máu tụm rung mầm này nên ông ấy còn là dương đạn chỉ com hay này mà ok rồi này bị tệ đấy cái gì anh sao phone này load bây giờ chứ mà bạn này mà bạn chẳng tầm rung này pan hai bao nhiêu miếng tí mùi cứ dừng về ri gì này bây và chẳng dừng ai cài được rồi tạm nắng bật dần nhiệt off nhiệt thôi chứ anh em lộp logo nâng cháo thôi logo thầm mày
vô logo này mà thôi mà mọi người các bạn được không nhỉ? Thì đã lỡ Photoshop. Ok. Trong web này. Bạn thì mỗi cái dân thực ca của nữ ở sổ này. Nhưng bà bê bộ tức bất chả. Chúng ta là tiền như trình. Chúng ta là tiền trên tiền mà bạn. Bạn. Ờ, chúng ta ở đây dân đi các bạn á. Tốt thi mà. Chúng ta là tiền trên tiền. Nếu bị trình mà về chứ. Al thì mà tiền như chuyện chuyện, ta dùng là học viên tịch tôi thì mà Al thì gì mà là một tịch mình, nhưng mà phải